Príosún na dara teanga, podchraoladh na Torlach maireann Midhe. Is maireann rud é an dá teangachas, tugann sé leithead aigne do chuine. Tugann an duine a bhfuil dá teanga aige go bhfuil níos mó ná insint amháin ar an scéal. Ach tá deacracht áirithe ag baint leis an dá teangachas i gcás caintóirí teangacha mionlaith, deacracht nach mbaineann le teangacha móra na heorpa. Tá a réim sé féin ag gach teanga mhór, Dailte ó réimsí teangacha móra eile. Tá réimsí na Germánise ann, tá an francophoní ann, tá dáin an Béarla ann, agus ar eile. Ach is inán beag í an teanga mionnach i measc farraige teanga móra éigin. Má agan an caintóra inán, tá sé láithreach i réimsí na dara teanga. Ní héan íonna é, má bhesan sé ar deire na chuil sa domhan ach an teanga mhór eile úd. Chur i gcás Gaeilgeoir in Éirinn, má heastaíonn uaidh faisnéis a fháil ar chúrsaí an domhan, ní dóir dó an méid atá ar fáil sa Gaeilge. Chaithfidh sé dul amhainín na dara teanga. Léann sé an uachtáin Béarla, agus méidir idirsí Béarla a bhfuil Time, nó The Economist. Sá lítar dó gehéasca nach bhfuil le fáil ar domhan ach an Béarla agus na meán Béarla. Bíonn sé ag aistrú dó féin agus dá Gaeilgeoirí ón Béarla an tamar fad. Fheobhán agus Gaeilge aige, tá sé díreach sa chás céanna ina bhfuil Béarlóir Éirinnach, nach léon ach an méid a scríbhte de Sásanna agus Amerika agus a cheapan go bhfuil tuiscint an domhan aige. Tá teangacha mionlaith eile na heorpa sa chás céanna, sampla maith ná an Rómhainis an seo in san Idirbheis. Maireann an caintóir Rómhainise i réimsí na Germánise. Ní úsáideann sé ach na meán Germánacha. Tá caintóirí Rómhainise ann a léon nuachtáin Germánise agus nach léon an nuachtáin Rómhainise féin. Ceapan caintóirí bochta ar deire go labhraíonn an domhan ina Germánis, rud nach fír ar nóigh. Ach maireann an caintóir Rómhainise i nán Germánach faoi mar a maireann an caintóir Gaeilge i nán Béarla. Tá sé ráite le fada ag teangáilithe áirithe, go gcruthaíonn teanga an duine a ghabhann dó. Sin a rá, go dtugann gach teanga dearca áirithe ar an saol dá chuid caintóirí. Tá locht éigin ar an dúirim sin de réir teangáilithe eile, ach tá chuidan éirinn na intí ar éilchama. Tá féin acu sa chás atá á phlé agam an seo. Mar an úsáideann tú ach na meán Béarla, níl agat ach cumas muoinemh an domhan sacs bheit a cáingeal. Is cinnte go bhfuil dearca áirithe ar an saol ag iriseoirí Sásannacha agus Meiriceánacha, a bhfuil tiúnchar indíreach aige ar iriseoireacht Béarla na héireann. Is minic go mbíonn insint eile ar fad ar chúrsaí an domhan le fáil ins na meán i réimsí na teangacha móra eile? Ní chreidfá chóhéagsúil is atá Le Monde ó nuachtáin Béarla mar hampla. Ní hamháin go bhfuil a lán de léamh ann ar héal foilsithe na Fraince, ach go bhfuil dearca eile ar fad le fáil ann ar scéalta idirnáisiúnta agus ar chúrsaí an domhan na gcoitinne. Dheoidh tú trácht ar an mheán uirthir agus ar an Afric ann, nach bhfaighidh tú in éan nuachtáin Béarla. Saolaigh go mbíonn cultúr eile ag baint le teanga eile i gcónaí. Bunaithe dearca éagsúil ar an domhan le teanga eile, ó tharla go bhfuil dúchas, stair agus tradaisiún éagsúil ag baint leis an teanga sin. Ach ní bheidh a is sin agat mar na bhfuil tríú teanga agat.
agus ní rór teanga a ólan tú ar scáil agus a chatú ar letéamh an sin. Beag na gachtina uil idachas réisúnta aige, cha sé tréibh se ag fálam ceann amháin de theanga go mór in Eorpa. Ach caifar an teanga sin a chuméad beo i de héal agus tú fása. Caifar í a cleachtadh, leabhar, nuachtáin agus inisí a léamh inti, agus úsáid a bhaint as na meán craolta a bhain is lé. Caifar cuid den ghná héal i dhéanamh den tríú teanga. Is cuma cén teanga tá fálamthe agat. Francais, Germánais, Idálais, Spánais, déan de rabhadh féin. An duine a bhfuil Francais aige mar thompla ní mór an stródó éisteach leis an nuacht ar TV5, nó Le Monde a léamh go rialta. Agus an rud céanna duine teangacha eile bhfuil na meán cláite agus cruilte acu ar fáil in Éirinn nó Éirinn Idirlín. Is é mo thuairim féin nach mbeidh saoirse aigne agus teanga ag Gaeilgeoir, nó caintóirí teangacha mionnaigh eile na fírinne. Go dtí go mbeidh tríú teanga á cleachtadh acu. Rud nach néanach aon dochar do bhaointe na héireann ile, locht an Bhéarla san áramh. Sin bua na tríú teanga. Go bhfuil tú saor ó smacht teanga móra amháin. Sin an téan bhealach amháin chun éoló ó Príosún na dara teanga. Bhí sé bhigéisteach le Príosún na dara teanga, podchraoladh na Torlach mo chun mí. Má thean an podchraoladh seo libh, idir bhiste libh like, subscribe agus share agus comment a ágáil más mian libh. Go dtí an tachtain seo chuin mar sin, sláinte.